Eey. Téléphone. Ah, jaka ñalli go. Ko 1 heure ni, téléphone alaa leer, ko 1 heure ni waalo. Wala, dépense ji ɗi, hannde mi waalike jaka haa ñalli. Arun ko dala may findinde. Min ma ko 1 heure ni. Ay. Kawteden no waali, ko 1 heure ni. Ko leer woni mi alaa. Ko ɗum waɗi ɗo 11 heures, ko 1 heure. Yo non ko ɗa yaade? Ɓay ko 1 heure. Mi takkitoto woni yaade. Ah, jonnan dépense ji ɗi yaata. Eh, Aziz. Jonnan dépense ji ɗi yaata kitoɗa. Min mi nala takkitotaako goy. Sukoyɗa inni. Min ni. Ya jonnan dépense ji ɗi. Ɓay mi aya sulmaaki taw. Hi? A ƴamtude lan fii dépense. A haala hunduko maa kon fota non accu, s'il te plaît. Ah, min ma weetaali taw. Si weetaali, weetaali, ɓay na 1 heure yaata soota maafe. Min e ɓe addare koɓo koɓe liƴƴi fof ara taw. Sikkude ko mi feɗɗo. Sikkude ko mi feɗɗo. Sikkude mi anndaa ko mi faalaa ne. Ko ɗum sikkuɗaa ne. Jonnan dépense ji an ne. Kadi an killan ne. Min ya jonnan. Eyi, ɗo jaɓuɗo 20 000, wanna lan gerto. Yee, kaka ferme mi naɓete. Ka ferme ko ton mi naɓa e ma. Si mi itti dépense min ya wanna ko mi faala ko wanna. Mi innu ma kaka ferme mi naɓa e ma. Ñama ko ara ɗuɗi na jaɓu ɗo. Timmini mbo. Ka ferme jooni mi naɓata ma. Ɗon si mi naadi ma ɗon gerton. Ko ange majji hara e waldata nder ton. Na hay ñallugo. Ɗon walata. Hara sa memini ka ƴakka tun gonga lay sa hirsali ngal. Ay, taron kala jooni mbuɗi an jooni. Kas. Dewle go ay kele yagal no ɓuri, billahi. A wolaali taw. A wolaali. No lutti ko a yiyaali haa jooni. He, na film goy wonde, a ñande o ñande ne lal no lutti ko mi yiyaali. Ñande o ñande a waɗi. No lutti ko, enen ɗiɗo ko film wonde. O, min enen ɗiɗo, iɗen ɓuri hay wonɓe, hay wonɓe wonɓe waɗde. No lutti ko mi yiyaali, wasara ko épisode. Pelle, parce que ñande o ñande ko a façon jogo mi yetta, ko Aziz jogo mi yetta yeeso. Donc, ñande o ñande mi kadi a yi'e hajja marama jogo yeeso. 30 millions, ta anga ko ka ko la silam. Jonnan ɗo, fulka yandi. A faala feƴƴitoyay jooni. He, wallahi mi arta mi ronka, ronkinande fande sukku. Ona, o kaani feƴa kono mi hala na ñama ko. Yala ni ma koy koy ka fermi na ɓay ba. Wala ki de. Maaji doli on kadi ara wanna. Imo a, tawa ta wala. Tay na la ñalli. Mi ala immade. Si mi ma ko. Suki mo yiɗi ɓuri watto radio. Mi ronko jooni mi arta mi tawa suppu an on no jooɗi ɗo. Min kadi, en plus ko piije ɗen sans ade de. Min kadi ko sa tawi mi tun suppu ɗo, hara ko mi Worɓe e ɗuuɗude ko mi yiɗuɗa. Allo? Oui, Tayga, on na. Yaɓɓoran seeɗa mi noddo nani. Reine Guerre sa ari. Ko mo Reine Guerre? Mi wonay nde Reine Guerre. Princesse Tiara, ɗum ko. Ange tege kadi ko goɗɗo yiyata ɗum mari programme ji ɗi lannata. C'est ma meilleure amie. An kon puusi la yemi jom be, sérieux. Konto kadi hannde fof ko ɗa bimbi. Fiyo. Ay, ya naate pantalon e weetaani. Ko ma tun si miɗo fokkitino gomma ɗa pantalon, kadi ɓornata ko ma. Hannde ni Lagine ɗo kala yiɗa goɗɗo ɓorni yere min, menen min an, min ɓornotoɓe alaa Lagine. Ɓorni ɗo yo mi lanto kon ɗo sutiɗa. Ade, na ala ya. Pero na mi ɓornani. Pero da mi ɓornano ma ne. No sikki ɗa hannde ni Lagine ɗo. Goɗɗo ɓornoto tun hammo eɓe lanto ma kon tun ɗa yere, sa nokka ala yaade. E jama ɓornota. Ok, min ni. Oya, gore jam o Hajiratu. Andi won ɗo ka? Hajiratu. Gore jam o won ɗo leydi o yeeya o. Ya, tokora jajam. Mi andi mo. O faala e, mi ƴewtu mo ɗo. Janngo quoi, mo mari ɗo programme, mo faala no yo mi yaada. Kay dérange ta mo, mi faala accu mi ɗo tan. Mo ɗum men neɓoyta noon si Alla jaɓi. An noon neɓoyta ma? Neɓoyta fawde. Ce que a yalta ɗum na 18 heures, mi ari ara ɗo e 22 heures, 23 heures. Ce que sabu makko ya yawo siko peera, ko ya wonu han annda si jomba siko jiwo e sina jiwo ma tuma o jibini o si moɗa ara. Yee. Non, ce que mi sa wayni ke lan si mi ko l'aéroport, sa ini lan 18 heures, si ko wantuɗa lan ko fof mi salota ko, mais sa ini lan l'air, sa ko ya respecte l'air. Mi arta e law, s'il vous plaît. Mi neɓoyta fawde. Ok, problème alaa, y a pas de problème. Sa yi lan yiwro. Ah, kono no mi ɗa kasi. Kon makko wona jombe. Min naali ma ko peera de, a naniri lan ko peera. Sikkude ko peera. Min naali ko peera. Min ni mo mari programme, mo ni ko mi ɗo tuma. Ah, o yoɓante passe. Hay si an hiɗa e jam haa goɗɗo wolani fii mbuuɗu. Wela o wante paasi. An kadi accu, accu sanja. Min ko an mi mari mo mi lanndo mbuuɗi. Ka faala mi yaltu ka yaasi mi lanndo gorko goo mbuuɗi. Ko ɗum faalɗaa? En vuttuɗo ma on, a faami, si ko ignorance, ko problème de famille wonɗaa yaade, ƴetteno paasi mi jonnoma. Kono ani ko goreejo ma, o yoɓante. Ko goreejo am, kono mi waawataa, déjà mo anndi ko mi jommbaaɗo. Mi waawataa, kanko o jombaaka, mi waawataa enude mo, yo yoɓan men paasi. An kadi calcule haalaaji ko wolataa kon seeɗa. A jooni woto yilto wonen ka suudu ga nan. Affaire paasi on de, mi newnaniima yaya, kono ka paasi ɗon on de. O acci ɗon, accu ɗon. Mi yoɓanay hoore. Na ɗum ɗo faalɗaa? Problème alaa. C'est bon. He, ko o yewtana lan bimbi valise o ɗa yaltude déjà. Bimbi yewtana lan valise ji ɗen ɗo ya yaltude. Basanji ɗi sodaɗaa lan ko goɗɗo e ɗin mi faalaa yaltirde janngo. Saka raɓɓudugol ko janngo, yo mi yewtana ma valise o. Ƴetta julɗum kun télé on, ko ma yeppina télé on ɗawa ɗo yewta, ɗum gasa sa yani ɗo. Mi wonani raɓɓude ɗo ko Mi ñala sugude ara watti gino ɗin basanji na hannde. Ka weltorale woni ko mi soda maɗi kon. Ah, de na ɗum de. Hannde de ka suudu ga, tuma alaa goɗɗo programme yaltugol. Ɓay no meeɓi jooni mi profita e ɓornoɗi mi yalta. Ɗa wawi mo ɓornaade a moƴƴa. Ñande defanɗaa lan suppu, yo ɓayɗani suppu no welana ɓornoɗaa a moƴƴa joɗɗaa ñaami. Ko hiɗi ñaami kon? Yee! Findure tuma no maapin ma. Accu ene. Basinji ni anno ko meilleure qualité basin mi sodan ma ɗon. Mi anndi. Ko Dakar ɗin iwata. Sami. Basinji ɗi no moƴƴi vrai. Ko waali sop ko ñowi ɗi. Mo waawi ño o moƴƴa no. Min ma mi demandike ɗi taw ina ko fiyo mo min ko ɓeyngu am. O ne ok problème alaa. Yanda o combien o buuɗi maɓɓe ɗin ton ko honno ko CFA ka ko honno? CFA. Subhanallah. Na buuɗi sama kala mitti ɗon de. Sa inde wona lanto lan dépense. Non, non, ɗi lan quoi, ɗi laba, franchement, basinji ɗi no laba. Awa. So ko arena ko grand boubou e ɗum am soda ma, ɗi laba fu. Ye fi Allah yewtana lan bimbi de ɗi si yalta tawi goto mi. Non, t'inquiète, je vais gérer. Ok. Mi a ñammi no damo mi anda ko honno quoi, ko lo rombo mi wata yalla. Comme ça la hiro yo gori o mako. Awa, ɗen jom. Merci. Oh, baba. Ah, bon. Ko sukki si alaa feere ko ya ɗaɓɓan hoore ma feere. Mo jombi alaa goɗɗum. Kok, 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 kok. Aha, mi hewtiima. Ka mayno. A wonde kay no madame Bari no sappi. Ii, na moƴƴi. Min moodi a woni yanganaade. Mi daari. Ii. Ay, ii, koy. Sabola. Ay. Sabola suuɗaade. Laba fu, ko ɗi moodi a soɗani la yugol Dakar. Mo yiɗi ko ñowi ɗi? Kono ko wali, ko wali joɗo e nila. Ko Dakar o soodani la. Sa faala ñam mo addi ɗiɗi bus mi hokkete e goɗɗo. Ko hesa hokka halla. Fiyo no. A jooni a yiɗa ko mi hokkete ko? Jango na yaɓagol ma de. Kono ɗa anndi. Basin mo sooduɗaa. Naɓuɗaa ka teela ɓe ñowi. A faytay o? Min hay si ko e niwre. Yiɗaa mo annditay mo ka. Eyi, ko honɗum? Oo ɗoo, min na de goɗɗo goo, mais oo ɗoo o, min jeyi. Hay sa jaɓaani. An jeyi hombo oo ɗoo? Oo ɗoo. Ata ko no faala wiide ko mi wujjuma? Mi annda, parce que ɗa anndi de, hiɗa anndi. Na mere ñande mi wowlunoo nden fii makko hiɗa jalammi, parce que ɗum ɗon a jalayno lan woni. An a feeti. Hiɗa anndi. An a feeti, a timmaaka nder hoore. Hombo soodan ma o? Min numa an a timma. Basin ji ɗi moodi an soodani lan ɗin addi okkinmi. Inna lan ko an jeyi mo. A war ɓorta lan mo. E hewta ɗo. Ko ɗum mi inni. A ɓortoto hiɗuɗa añuɗa. Hey. Ko si yahay ka moodi ma o wolanan mi honto o soodi mo. Ko e junngo hombo o soodi. Mais kono non oo ɗoo o mi accitata o. Ɗum ɗo waawi yawre. Min miɗo waawi arde mi wujja ma, miɗo anndi hara ko mi wujji mi yaha ɓorno kadi mi ara ka ma. Je m'en fous, parce que tu t'en fous. Awa jooni ar ƴetta mo. Min jeyi oo ɗoo. Jooni min ɗum ar ƴetta mo. En sonkata. May. May kama. Kama. Min hay sa wola ɗum ka mi woni yaade. Min yawre ma de na ko mi ƴetta. Awa mahi. Mi alma ma. Oo ɗoo basi oo ɗoo mi accata oo ɗoo haa hewtoya. Mahi. Hey, hey, waɗi ni. Seera.